chetong ver ajok nepo ke ne nangthir do ti Sarlongki. Non itum chetong nanglo pu nang kaningje pu ke. Ne ong pen ne nephan nang chepakroi pu ke choi. Kai ke tu nang pupe he, sita nepo si ne nangthir do titi. Lake ne ong mo jadar le ning thi kali. Bikha Mahajon si karbo ba. Athe nang ta chinilo Bikha Mahajon de ne chehong do. Lasi itum aphan koson abidi si nangpachekak thekji ma. Laso blok si lake lang thoi. Lahelo pini ke phere dam ke. Neke bang alam karju ma itum aphan nangpachekak dak nang pulo. Ne nangpilo kaphere ne. Itum aphan madu ta nangpachekak un-elo. Unji un-e ke arnam chon. Nang ke lake kete ning pathe lam aphan chon. Por ke padam bomlo. Mo por nangri lete arnisi ke bucherap longpo. Ning thirsi bina rumit. Hala. Pi aphan lo nangphan college nangpadun ke? Nangphan pamek phrok dun noi pu tong college nangtoi dun ma? Ne mek athengno ta pu-an cheplang hai lo ma? Ek nang ke chichi theklonglo bo. College dun pame noi pu ko-an nangkachepadukpi, nangkachepadukpi. Ave sele pen nangtum aphan nangpacharli. La nanghem ave nangrit ave pu chetheklongle ma nangtum. Anta son cheplang dun hai la.